Ya, sekarang ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rehat sebentar sambil bikin video. Ya, ya Allah ya Rob, rame kita yang di TikTok. Rame, ada yang lagi dagang, ya kan? Promosi-promosi bisnis, ya kan? Promosi bisnis yang utang miliaran, ratusan juta, karena bergabung bisa jadi lunas. Iya, mudah-mudahan aja ya gak? Lu juga begitu, ada juga lu kiai begitu bisnisnya, apa ya namanya tuh? Iya, insya Allah deh ya. Hah? Tentang masalah, ya kan? Begitu begini dah, ya kan? Nah, ujungnya begono. Iya, aduh. Lagi rame, gitu kan? Bener-bener lagi rame, insya Allah. Terus yang kedua lagi rame di Unsoed mahasiswa. Iya, udah yarin. Udah yarin, lagi rame juga, ya kan? Masih berlanjut tentang udak-udek masalah nasab. Wah, macam-macam, seru kalau ngeliat di TikTok. Iya, begitu juga yang pakai cincin berlian, bukan main. Sama yang namanya filsafat, siapa namanya, Rocky Gerung. Iya, macam-macam dah. Iya, sengaja dibuat itu, ya kan? Iya, tak taunya aja barang-barang pada naik. Itu pada naik. Ya Allah, Rabbi, sekarang lagi digaduh lagi. Masalah bola. Waduh. Nggak terima, ya kan? Kalah. Iya, ya Allah. Padahal mah yang kalau kita bela mah perut kita. Iya, perut kita buat masa depan anak kita. Iya, bola. Iya, orang sarangnya bisnis. Sampai mati-matian, gua ilah. Tapi biarin aja pertandingan, ada yang menang, ada yang kalah, ada yang curang, ada yang bener. Kemarin di MK bukan main, iya. Iya, sekarang begitu juga, ya kan? Bapak Anies Rashid Baswedan. Ini orang paling apa ya? Kalau gue bilang paling pinter banyak yang protes. Kalau gue bilang paling cerdas, iya, iya, aduh, gue ngeri juga dah. Yang jelas kerjaannya dia nyata, kedua diakui dunia. Iya kan? Kalau kita lihat di TikTok, penghargaannya masya Allah. Kemarin, iya karena dia rakyat, dia nggak punya partai, ya kan? Iya kan, didukung, PKS dukung, Nasdem dukung, iya kan? Dukung, akhirat ujungnya ketahuan. Ada yang sumpah, waduh macam laknat kualat, iya, ini pada kemakan omongannya. Ya susah. Hatta dia mau ngomong Tuhan Quran, ya gak tuh, ya Tuhannya duit, duit, iya duit, ujung-ujungnya duit. Siapa yang kagak mau duit? Tuyul aja mau duit, ya babi ngepet, iya lagi manusia yang otaknya selangit kan main, iya, iya kan, yang korupsi triliunan terlupakan, iya, iya terlupakan. Sekarang digaduh mahasiswa dengan bola, iya, wah macam-macam udah. Tahu-taunya besok tanggal 1 udah naik. Emang Indonesia rakyatnya dan masyarakatnya cerdas, pinter, bukan main. Iya, apalagi kalau udah perutnya udah berak kenyang, duduh. Perut udah berak kenyang, di dapurnya udah banyak sembako, bukan main udah urusan. Iya, kenyang, iya. Iya, udah kebuatan pinter soalnya. Iya, pinter udah. Apalagi kalau ngoceh, jadi komentar kayak gue nih. Iya, gua nomor 1 urusan. Iya, lucu emang. Gua kadang-kadang ketawa aja nih, iseng aja bikin apa namanya video, ya kan? Iya, mudah-mudahan sih, iya, dapat juga rezeki nih dari video, bukan main. Iya, waduh, macam, ya. Pokoknya judulnya ini Bang Roni ngoceh begini, judulnya Tuhannya duit, warna merah dan biru. Iya. Udah yang gak usah cerita dalil-dalil dah, ah, iya gak? Ah, iya udah. Jangankan kita, yang duit triliun aja masih aus sama duit. Padahal nilainya mah paling gede 100 ribu, paling kecil 10 ribu ya. Ya, paling kecil 10 ribu bukan? Oh ya, paling gede 100 ribu. Beliin kacang. Ya kan, kacang rebus 10 ribu, kembali 90 ribu. Ya kan? Gitu. Ya, nggak usah jauh-jauh, nggak kiai, ya kan, nggak orang pinter, nggak ini, ya kan? Punya duit 10 juta, hilang sejuta, yang dicari berapa coba? Padahal dia masih megang 9 juta, sejutanya dicari, emang dasaran. Iya, ya Allah, ngajarin baru pinter, kan main. Aduh. Iya, ya Allah. Sama ini gue lagi ngoceh, kalau ada yang bagi duit miliaran, gue gak puluhan miliar, gue berhenti urusan ngoceh. Iya, mending gue dagang. Ya Allah, Rabbi. Aduh, aduh, aduh. Ya, dari diri rebah, duduk ya, rebah lagi aja nih kita. Seru ngeliat video. Bukan main, ya kan? Segala wasit lah disalahin. Ya kan? Sama hakim garis. Ya kan? Itu yang kita bingung, cuma satu. Ya kan? Itu kenapa itu bola bisa jebol, ya kan? Wasit bisa niup priwit, ya kan? Itu yang kita pikirin tuh, bola satu diudak-udak, ya kan? Udah deh, ya. Nah. Ayo yang mau ikut unjuk rasa biar pertandingan di apa ya, diulang. Iya, kalau aneh kan nonton aja, iya kan? Iya, nonton. Iya, nonton. Diulang ya alhamdulillah. Ya kan? Kagak diundang ulang unjuk rasa. Ada cuma mikir, iya. Iya, nih mikirin besok pada naik, listrik naik, BBM naik, bahan pokok naik. Iya, udah semua karena keberlanjutan. Iya, udah jujur kita punya, nanti kali dia yang jadi presiden Pak Prabowo emang udah dititipin. Iya kan? Sama kita punya bapak pemimpin Republik Indonesia Bapak Jokowi, bukan main. Iya. Iya, presiden paling cerdas, pinter, bukan main. Iya, cerdas. Jalan pikirannya, pemikirannya, udah cerdas dia. Orang punya apa ya? Pendapat dia punya ijazah palsu, ya kan? Coba, ya kan? Orang punya tanggapan begitu, kita mesti mikir sehat juga. Iya, punya ijazah palsu dia sih jadi presiden, gimana asli? Bagaimana asli dia punya ijazah? Udah jadi maha udah, iya kan? Wah, kadang-kadang iya. Ah, makin lama, iya. Kebuatan banyak yang pinter, keblinger. Iya, itu dah. Ya Allah, alhamdulillah, mudah-mudahan. Iya, kita banyak punya saudara. Kita punya juga saudara Bapak Anies Baswedan, dikuatkan iman dan Islamnya. Iya kan? Iya, walaupun ditinggalin juga nggak apa-apa, orang dia rakyat, dia nggak punya partai. Ya, mudah-mudahan dia bikin partai, ya gak? Partai, partai dah, ya kan? Nah, iya kan, kalau dia ngikut partai, gue juga mikir juga nih, ya kan? Kira-kira ya udah dikit lagi sih, udah akhir zaman. Ya, udah banyak ini kalau gue ngikut partai, gue bingung juga deh, ya kan? Udah dah, jadi tim huri-huri aja, ya kan? Aduh, aduh, iya. Pendukung 02, pendukung 03, 01. Ya kan? Lagi enak lagi pada makan soto sama bakso. Wah, emang makanan-makanan enak. Iya kan? Itu sama rakyat juga, wah, udah dikasih makan gratis, susu gratis. Bener apa salah gue? Ah, bener kali ah. Iya. Kan kata-kata dulu, ya kan? Iya kan itu, ya kan? Sembako semuanya udah gratis. Aduh, iya, dengkul pada lemes ngeliat video. Wah, banyak orang pinter yang dipamerin mobil mewah, bukan main. Mobil, duit berarakan, ya Allah, iya. Itu liatin tuh, banyak banget. Coba deh ente buka TikTok sama video Snutup sama itu rame. Dia mamerin duit, dia mamerin mobil, emang tahu duit dia apa mobil dia. Yang jelas sih masih ya masih kebutuhan sama leasing, iya kan? Itu aja sih, iya kan? Ataupun duit juga berputar-putar, yang tadi ane bilang paling gede 100.000, paling terkecil 10.000, iya kan? Iya, gitu. Lagi rame lagi, ya kan? Tempat gua utang, orang yang bijaksana, yang memahami daripada rakyat, warung Madura, iya, ajaib, mau dibatasin. Itu Alfa diskotik bukan main, iya gak? Buka sore sampai subuh. Iya, udah ngerusak. Ya, paham dah. Iya paham, kita nggak usah cerita dah. Iya kan, yang denger video ini juga ya udah ngerti deh kalau ada ngomong, ya kan? Diskotik, ya kan, Alfa, wah ini ya Allah. Iya, ya lu deh, gitu. Iya, kita mau bicara Quran, kita bukan kiai. Mau hadis, ambil lagi. Iya kan? Bukan ulama. Mau bahas nasab, iya bingung. Iya, bingung. Iya, gue lahir sama emak gue punya laki, bapak gue punya bapak lagi punya. Iya kan, bapak lagi, bapak lagi, bapak lagi, iya. Kalau gue tahu juga sampai deh. Gini-gini juga keturunan Nabi gua. Tuh, ya kan? Nabi Adam. Ya enggak? Keturunan Nabi Adam. Maafin kalau salah-salah ngomong, ya enggak? Namanya juga Bang Roni orang Betawi, seceblak aja gitu kan. Ya Allah. Aduh, aduh, iya deh. Udah biar pada beneran deh pemerintah ah. Anggota-anggota dewan, iya. Kalau mau ditaikin, taikin dah. Udah rakyat juga, iya kan pada setuju. Pada setuju, bohong kalau nggak setuju, iya. Iya, gitu. Yang korupsi triliunan udah suruh aja lagi. Kebun Indonesia masih banyak. Waduh, isi perutnya juga masih banyak emas, berlian, tembaga, kuningan, iya gak? Wah, masih banyak. Udah yarin. Orang dia yang pada pintar. Iya, itu rakyat juga pada pintar udah. Rakyat mah yang penting makan gratis, sembako, iya kan? Ngantri, gitu. Udah itu, iya kan? Aduh, jangan, nggak boleh. Rakyat kita cerdas-cerdas, pinter, jangan sampai bilang pemimpin kita sampai lagi. Iya, orang bilang dia ijazahnya palsu aja bisa jadi presiden. Waduh, coba kita pakai pikirin dah. Bagaimana dia punya ijazah asli jadi maha guru, maha selaga gala-galanya. Iya, bukan main ya. Jadi maafin kalau ada kata-kata salah dikata diucap diomong. Iya kayak namanya bikin video sampai tahu aja. Banyak yang demen. Iya kan? Terus ngasih apa? Subscribe ya? Ngasih subscribe apa, Be? Ya, subscribe. Oh, subscribe. Gua gak ngerti namanya orang Betawi ya gak? Ya? Kalau orang Betawi itu Betawi sono sama Betawi sini beda, ya kan? Itu. Paham nggak? Pepohonan aja pepuunan. Tuh, ya kan? Ada air terjun dibilang air nibla. Tuh, ya kan? Itu anggurnya Betawi lu tahu juet. Tuh, ya kan? Juet gitu anggurnya Betawi. Kayak kan? Aduh, bukan main dah. Banyak dah istilah-istilah begitu. Ya makanya jangan sakit hati. Iya, gitu. Pokoknya ngetop dah, ya udah. Yang jelas, iya kan? Ya, ane demen dengan pemikiran Bapak Anies Rasyid Baswedan. Orangnya Masya Allah, diundang di KPU dia datang. Ya kan? Dia datang, walaupun banyak hujatan apapun, ya kan? Adapun juga ada orang bilang orang politik, wah, yang menyakiti tidak boleh, haram hukumnya. Waduh. Enak banget ya. Kata haram, ya kan? Kata murtad, iya. Aduh, aduh, aduh. Iya, kalau kita denger ceramah, anjing sama pelacur, dua-duanya bisa masuk surga. Wah. Iya, ada yang tukang mabuk paling disayang sama Nabi. Iya kan, itu cerita kiai yang gue denger di TikTok kan begitu. Iya, jangan contoh dia, yang penting kita banyak istighfar, sholawat, cinta sama cucunya Nabi. Tuh, ngerjain sunah-sunahnya Nabi. Ane cuma pesen jangan ikutin tuh orang-orang model begitu tuh, ya kan? Panggungnya udah ketinggalan, ya kan? Segala, ya, dapur orang teh mau diaduk-aduk, dapur orang, segala nasab orang mau diaduk-aduk. Nasab lu aja sendiri lu pikirin, ya kan? Lu cari tahu, lu dagangin deh, ya kan? Kadang-kadang, aduh, akhir zaman 1500 tahun. Sekarang udah berapa ya? 1445 ya? Wah, udah dikit lagi udah. Dikit lagi, ya kan? Kita nggak tahu nih. Ini hari apa sekarang? Selasa malam Rebo. Malam Rebo. Tanggal? Tanggal 30 ya? Tanggal 30. Iya, besok tanggal 1. Tuh, tanggal 30 besok tanggal 1. Gajian ya. Iya, gajian potong dah. Bayar deh pajak. Iya kan? Bayar kenaikan. Ya Allah, Robi, ada yang doa. Hatinya sampai sakit, datang musibah. Datang musibah. Pertama geluduk. Dari geluduk angin, dari angin petir, petir air laut naik. Ya bumi goyang. Hehehe. Ya Allah, Robi. Nah biarin, emang udah begitu, ya kan? Bagi orang yang ilmuwan biasa itu mah, ya ke kode alam, ya. Emang ya udah. Dia yang pintar udah deh. Pokoknya orang Indonesia seluruh dunia paling pinter, cerdas. Ya kan? Itu paling cerdas. Nggak ada yang susah orang Indonesia. Semuanya sukses. Coba itu lihat di TikTok. Iya, ente lihat di Senutup, ente lihat di sosial media. Iya kan? Kan main, ya kan? Iya, itu aja deh. Jadi salam istirahat Bang Roni Putri Betawi, maafin biar redo yang nonton video aneh, iya gak? Iya, habisan ada malaikat lewat, aneh suruh nguci. Allah gerakin nih mulut aneh. Iya kan, gatel habisan ngeliat di video. Iya. Gitu, kena nurnya Nabi Muhammad deh. Ya, jadi aneh bisa ngoceh, Allah kehendaki semuanya. Iya, bener gak? Iya. Bukan main, salam semua yang nonton video ini, video aneh ini, ya gak? Pokoknya jangan lupa di apaan yang? Subscribe. Oke, bro. Namanya aneh Bang Roni Putri Betawi, ya gak? Putri Betawi, emang gue lahir di Betawi. Abak gue Betawi. Tahu kesononya gue keturunan siapa? Ha?